Шупашкарти ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес, чӑн-чӑн гражданин пулма хӑнӑхтарас тӗллевпе «Синева» лагерь ӗҫлет. Унта ман ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Лагере 14 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи хастар ҫамрӑксем Шупашкарти аэроклуб территоринче иккӗмӗш ҫул пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна Шупашкар хула администрацийӗ йӗркелет. Чылайӑшӗн кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивет. Ҫарпа патриотизм лагерӗнче яшсемпе хӗрсем 5 кун палаткӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсем чӑрмавсене парӑнтарас, стройпа утас, алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫас, чупас тата парашютпа сикес енӗпе вӑй виҫеҫҫӗ. Алла пӑшал тытса ҫар вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ, вӗрен ҫинче хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку лагерьтен эпӗ чи ҫывӑх юлташран пӗлтӗм. Мана кунта питӗ килӗшет. Паян эпӗ парашютпа сикрӗм. Ҫамрӑксем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе Зотик атте патне пырса чуна уҫса калаҫма пултараҫҫӗ, унтан пил илеҫҫӗ. Ку лагере хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси чыслӑ теҫҫӗ вӗсем. Малашне ҫак лагере ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлемелле тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров.